tiki over di um, e donantenan. Anto um, comparti un tiki di nos con cuanto um, donante tin na Aruba pa esaki. Na Aruba awor kinan nos tin un grupo di 1500 donante. Esakinan ta, ya, di tur tipo. Pero no, nos pa un poblacion manera Aruba asina nos mester bai na un pensamento di 3000 donante. Pakico nos kier mas donante? E ta asina cu e grupo di 1500 donantenan aki ta duna cu hopi amor y cariño, pero nan presion di duna ta haltisimo. Dus nan ta duna dos, tres biaha pa aña sanger. Nos ta haci peticion riba nan y nan ta bin tambe di mes. So e gainan aki ta hopi, mi ta bisa bo, dedica na e parti aki. Pero si bo tin 3000 donante, e ora bo ta alivia nan tambe. Paso, ora bo yama nan, nan sa cu ta paso bo mester di nan. E no ta algo cu ta, laga nos pone pa pret. Nos ta yama algo paso nos mester. Anto, p'esei nos ta buscando mas donante tambe. Nos tin un, ya, e ta, e proceso pa duna sanger ta, e ta un tiki largo. E hende ta bisa, e ta largo, pero e ta pa bo mesun safety. Wak, e proceso ta, e ta, e tin tres fase. E fase prome ta simpel, bo ta bin riba nos website, bo por ta Bloedbank Aruba, habla in nechi bisa, bo por google e. Anto bo ta bo ta bai riba dje, bo ta haña informashon, no? Anto bo por manda, si bo tin pregunta bo por manda nos tambe. Pero pa bo bira un donante bo ta yena, tin un become a donor of bira un donante, bo ta klik, bo ta pone bo informashonnan, e ta drop serka nos. Anto feinanan mi sekretarionan ta tuma kontakto. Pa asina nos por hasi un afspraak, pa nos por hasi un intake gesprek ku bo persona. Dus bo ta bin ka nos, nos ta hasi un par di pregunta di bo salud, lifestyle, nos ta bai si bo tin diferente remede of si bo tin preshon. Nos ta check tur eseinan un tiki. Nos ta check si bo sanger ta bon di mes. Si ta ok e preguntanan, nos ta bai koe un par di tubo di sanger for bo, pa asina ta pa test bo kurpa, pa sigura bo mes i nos tambe ku bo no tin niun malesa kontagioso. Una bes ku esei ta ok, Nos ta bai manda un dokter. Kos ta largo. Sí, no, pero ta importante. Claro. Sí, wak. Nos ta bai, nos ta manda bo na un dokter pa hasi un physical check-up, pasobra no tur kos anos komo trahadó di banko di sanger por hasi. E ora bo ta bai dokter, i ora e dokter hasi un physical check-up, si tur kos ta bon enanan, e ora sí, bo ta bin duna sanger. E tin un proseso, e ta tarda un rato, e ta fei ora bo start ka nos te ora ku nos yama bo, tin un, mi ta bisa un prosedura di dos pa tres luna. E tin pa, e tin aber ku bo safety. Claro. E ta pa nos sigurá ku e persona ku ta bai duna sanger ta saludabel. Claro. Sí. Nos no ke pa bo bin anto nos hasi bo malo. Esei, No, esei no ta claro nos ku no. intenshon, sí. Exacto. No. Nos ke bo gezond pa bo ta ke nos. Nice. Sí, y tin un diferente, eh, se, se mi sa tin diferente tipo di sanger, pero tin un ku ta preferibel. Ku kisas si hende ku ta skuchando awor aki ta bisa, ey, mi tin e tipo di sanger i nan kisas esaki lo por ta algo pa mi of souiso tur. Wak, souiso nos tin, nos ta pidi tur tipo, pasobra e verdeling, e porsentahe di tipo di sangernan riba Aruba ta mes ku otro parti di mundu. Pero nos tin un grupo ku nos kier ègt focus riba dje, ta gruponan di sangernan ku ta negativo. Entonces ku ta O negativo, A, B i AB negativo. Nos ke focus riba e grupo aki pasobra tin hende ku sa ku nan ta i nan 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 mes ta, komo se nan no ta hopi na Aruba. No. Anto si nan ta willing i smak pa duna, claramente. Bo mester boluntario, bo mester sinti bo preshon. Pero no. Sinti ku hey, mi, mi ta saludabel, mi por duna. Correcto. Pero bo ta yuda nos que sei. Pero tristemente na Aruba hopi hende tambe no sa nan tipi sanger. Dus hopi biaha nos ta haña donantenan ku ta meld nobo, anto despues bisa, ah, mi ta sa ku mi ta tal tipo di sanger. Anto, Wow. Pero mi ke men, nos ta yuda hopi esei. Sí, claro. Esei nos ta ei. Yeah. I ban bisa pa bo bira un donante, e tin e ta mará na un cierto edad? Siguramente, un bon pregunta. Mi a lubida e parti. Wak, pa bo kuminsá duna sanger bo mester tin 18 aña. Anto e último edat ku bo por mèld ka nos ta 65 aña. Pasobra un donante por duna te ku su 70 aña. Wow. E ta basta largo, no? Sí, correcto. Mi tambe ta sinti. Mi tin basta aña pa bai bo mira ke son. Sí, y tambe manera ban bisa na e momento ku, ok, ba pasa e fase pa ku bo por duna, duna sanger. Ora ku, dus, nan ta haña yamada, ora ku nan bai einan, kiko ta e proseso einan? Ah, sí. Ka nos, ora bo, ora bo, bo ta un donante, nos yama e vaste donor kaba, bo ta, habla bo ta konosí pa nos. Bo ta, bo ta wòrdu invitá pa un donamento di sanger. Bo ta bai gescheduled, sí, no, no ta, no ta hende por drenta duna. Nos ta yama bo, invitá bo bini. Anto e hende ta bin ka nos, e ta haña un, e ta bin serka nos sekretaria, nos Margaret ta masha lief mes, no? E gusta trata ku e donantenan. I ora ta, nos ta duna nan un lista di pregunta. Paso kada biaha ku bo duna sanger ta pasa tres pa kuater luna. Ja. Dus algu por a kambia. Anto e hende ta yena tur nan pregunta. Ok. Waks, nos ta kontrolá esei, nos ta chèk nan preshon, nos ta chèk nan sanger si e ta halto. Sí. Nos ta bai dor e preguntanan ku bo un biaha mas. Nos ta hasiendo chèk peso tambe. Si e damasnan no ta enjoy, pero nos ta hasié. Nan tur ta, dikon mi tin pa paga? No, pero nos ta hasi esei tambe. I despues, si tur kos ta bon, nos ta pasa bo pa e parti di saka sanger. Ja. Esei ta e, e, e proseso en prinsipio. Di ora bo drenta pa ora bo sali, un dia lihé ta, e por ta den un mei ora. Tin un dia ku ta druk, so tin biaha bo ta hopi donante. Anto e ta den 45 pa un ora asina. I kiko ta e, um, ja, por ta esaki ta un pregunta pero kiko ta e feeling dus na momento ku nan pone e, e, e ta bai manera un infuse toch? Ku nan Sí, e ta ta, un, e ta un hangua, nan ta pone e, manera un IV asina? Sí, no, e ta un hangua echt, no es ku un hangua pa di test sanger Ok. asina, pero e ta un tiki otro size, no? Mi no ke mustra e portret, pero Ok. No, e, mi, mi ta papia di dje hangua fácil, pasobra e tur hende tin miedu di hangua. Ja. Hopi hende na Aruba tin miedu di hangua. E hangua ta un, un hangua ku ta wòrdu usá un biaha, ta un di hanguanan mas skèrpi ku Bo ta bay conoce den bo bida. Dus casi bo no ta sinti e drenta. E ta, Ok. e ta riba bista, e ta mustra tiki ma tiki. Pero ami me ta duna sanger, dus mi por bisa bo cu ora nan saca sanger di mi, mi ta haña e test na laboratorio, mi hangua di laboratorio ta haci mas fastioso cu Oh, ora cu wow. ora mi duna sanger. Ok. E ta, bo ta sinti manera un presion cu un tiki picamento den bo brasa. Esey Yeah. bo ta sinti. Ok. Ja. E mayoria hende donantenan ta bisa pasobra kiko mi nervio ta mas grandi ku kiko Sí, sí. e akshon Claro, mes. claro. Dus nan ta tin hopi stress pa ora Claro. pa e hangua, ora e hangua ta den e ta ah pakiko mi tabatin tantu miedo pero e ta asina e mi tambe mi tambe ta mi ta no mi tin ainda hopi miedo di hangua i mi ta duna sanger i E ta hon, bo sa, just relax and do it. Ja, Yeah. Correcto. Y bo sa bo ta Nice. yuda hopi hende cu esaki. Wak, ora cu bo klei duna sa, bo sa con, bo ta, wanneer un cota drenta bo, bo ta sinti manera cu bo a cumpli cu algo hopi grandi. Cual Claro. Sanger no ta un remedio, nos no ta haye na un compania cumpra. No. Ta no, ta e curpa ta trahele, anto esey nos, nos ta, bo ta duna algo intimo di bo na un hende, anto pa nos por traha productonan pa e pashent por haya. Claro. Correcto. Sí. No, tin bia bo ta, bo ta, bo ta keda asombrá, no? Bo ta haña hendenan ta bin ku bo, ey, oh, bo hopi bon, mi tabata malo, mi haña sanger. Bo sa, no ta, na, ta te ora bo bin den kontakto ku e Sí, ku hende situashon, ku ta tin Claro. mester di e dje. ora bo ta, bo ta Correcto. realisá kon na Aruba nos tin e bon ku nos por haña esaki trankilamente. Sí. Um, promé ku nos clausura ba menshoná algo di awor ku e fecha di um, nan tin un expired date. Esei ta importante ku nos por kompartí esei tambe ku nos oyentenan. Sí, wak, kada produkto um, nan tin um, tanto dia di keda bon. Um, no, e, e ta algo ku nos a na test um, claramente pa wak kon kuanto tempo e produkto ta keda usabel i e ta keda responsabel pa por transfundi esaki den un kurpo di hende. Dus bo ta haña e selula kòrá ta keda solamente 35 dia bon. Di ora nan dun'é te ora ku yega 35 dia. Bo ta haña e parti plaketas, kual ta bloedplaatjes. Esaki ta keda shete dia bon. Esaki ta un hopi tiki, dus kada shete dia bo tin pa traha nobo. Eksakto. I e plasma ta keda dos aña. P'esei ta un awa di bo sanger ku por warda na min twintig grado, bo ta ward'é e ta keda bon. Ok. Dus nan tur tin nan Nan fecha di vencimento. Correcto. Y ke esaki tambe lo ta great pa encurasha pa por tin mas donante pasobra imagina bo tin diferente cosnan cu por pasa den shete dia cu bo mester di esun cu ta expired ainana anto pero bo tin cu keda rely ariba esunnan cu tey caba cu no ta hopi. Siguramente lo ta lo ta nechi pa tin mas hende cu ta cu ta desea vooral den e grupo di muchanan hobennan young adultonan young mas eigenlijk Ku nan ta sinti ku nan ke yuda i kontribuí algu ku ta di bo mes pa un otro, pa yuda un hende ku no tin e òf ku mester di dje, siguramente mèld serka nos, bai via nos wèpsait ku ta Bloedbank Aruba i pone bo gegevensnan asina pa nos por kontakt bo e ora. Yes. Hopi great, hopi great. Sigur Fabian, masha danki pa bin serka nos. Masha danki tambe pa e oportunidat pa mi por bin serka bosonan. Sigur ku si. Hopi nice, hopi nice ku boso laga mi bin. Yes. Great, thank you. Cora, bai sign up. Ah, oui. Sí, seguramente. Bira donador di sanger. Donador di sanger. Pa bien na tur e donantenan, no? Sí, tambe, Exacto. sigur, Pa sigur. bien. Sí, na, hopi nice.